Ajde sad natrag. Ajde sad natrag. Bravo. Ajde sad natrag. Ajde sad natrag. Toliko? Ide do nas strana da ne pominje kad se potek da ne se tukne. Eto tako. Opa! Ajde crpi sad. Ja mislim ti trčim na vele zvaka. Dobro. Ja mislim do Veljeske trčame. Kako trgnaf mi nije, uživancija. A? Nemaš kondicijale, tato? Pa treba poići u gradinke da si igraš. Kaj si ti? Ti kaj si? Продължуваме. Главчета да не... Не главата, главата висока, не е така. Не дай да не паднат.